Muazzaz hazirin, hozrot ulamaye din o murubbiyane ezam, o pordar ahal izzot o ma boinnor jomaat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu tabaraka wa taalar beintaha cúkuriya, ar hotá buli buli, Allah Rabbul Izzot añárar beggúnore e mahallar Muhammad Sadiq or zoriya banai. Allah añárar beggúnore Kuran ar hadisor hotá hoibolla, fúnibolla ekkán suzuk diye diyan Allah pakor beci cúkuriya, alhamdulillah. Aró beci cúkuriya de, Allah eggúa gunágarore onorar samne házir gorai. Añí hono onorare buz di faijjum de, e dóronor manúic no, onorar dualla cirik. Beci añárar faijja faijja manúic, dhaka bazaror manúic. Allar poigambore hadisot formaiye de, baf ma zodi mara giye, bafor boicca maincóre saile bóle baf mare saile zedin sóab ó, edin sóab ó. Añí beci cékka de añár bafor fuañijja, añár sasa zera ókkol dehá zaibo. Ei niyote aiyí ar onorar dualla cirik. Allah onorar beggúnore e Kurani mahfilor kodordani gorí, kodordani gorí faribólla Allah Rabbul Izzot añárar beggúnore toufik enayot goró. Ere doilla kottu hodur fuain matar diya, hotuni tara namaitto, wazor cece tuáñra sáat diyo, namatiyo. Alhamdulillah, ar cóno bái to beci cúndor gorí añárare boyan kisman gorí félaiye. Añí ettór mazé faijjó añí duró giyói hon, kemot aiyóre baba bari giyói. Añí ettór mazé durottu aiccí, añí kissú onorare Allar Kuranor bútottu, Rosulor hadisor bútottu kissú hotá hoi onorattu bidai loiyum, onora zodi dilor hane fúnor dóile, Allar rahom korom dóile kissú hotá hoi acá gorí, onora beggúne fúni fariba na ze, incállah. Allar poigambor hadisot formar, ze hono uggwá musolmanor balega maiyafua, morotfua, ecár nomaz foribo, ecár nomaz foribo de, Kuran ar hadisor hotá howa cúna otoba fúnibo, hoibo otoba fúnibo, hoddin ói. Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, maiyafua morotfua zune niki Kuran foribo, fore fore din fúnibo. Allar poigambor formadde, tarar amolnar mazé raite rait bór ebadot goille zedin sowab ó, hedin sowab leki dibo. Alhamdulillah. Ei zafe mojlis ibat goille ekka kalam ni beci lab, bout beci lab. Ehón dehá no zai. Zettór mazé musolman báiyain ól, ó murubbi keram ól, óito fare, óito fare. E rait ibá añár zibonor céc rait óit fare. Fottí din beinna fozoror mazé elan goródde, folana omuk bái entekal óiye, aidde háilla 8ta baze ba 9ta baze, ibar zonaza óibo, fottí din none elan goródde. E musolmanor juwan ól, ó murubbi keram ól, ó fordanocin ma boinain ól, óito fare aidde háilla rait ibáre zibonor céc rait banai, ar zonazar elan gorit fare. Etolla, e musolman báiyain ól, e Kurani mahfilor mojlis ibá eilla dami mojlis, ibár mazé ze honikka boibo, Allah bóle tarar zibonor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Allah pak añára onora beggúnore hás gorí Kurani mahfilot boi nizor guná hátá maf gorí faribólla Allah pak añára beggúnore toufik enayot gorouk. Allah Kuran pakot formar, من عمل صالحا من ذكر وأنثى. Allah formadde, tuáñra mumin manúic honnán zano né? Ar ekka ela diyan do, ekka sóol. Allah formadde, tuáñrattú musolman saito mone honne mumin háre hoó? Añára hoide añí musolman, añí mumin, añí imandar, añí nize hoitto. Allah hoódde musolman dóri lo, من عمل صالحا من ذكر وأنثى وهو مؤمن. Allah formadde, musolman hoóde ó maincóre hoó za, mumin hoóde ó muminore hoó za, ze mumin maiyafua morotfua bála amale sóliha goríbo, amale sóliha goríbo, maiyafua ibáre sóhi mumin hoó zaibo, morotfua ibáre mumin morotfua hoó zaibo. Étella Allah formadde, من عمل صالحا من ذكر وأنثى. Maiyafua de morotfuar bútore ze honikka amale sóliha goríbo, manúic ókkole mumin banda hoó zaibo. Ki gorá foribó mumin bointe? Namaz fora, amale sóliha gorá foribó. وهو مؤمن, un musolman. Musolman óite, mumin bonite bála amol lagibo. Bála amol ki? Kolima forar sáte sáte añí edde onottún Allar foroz namaz fora foribo. Yián óilde bála amol. Hono musolmanor baleg morotfua maiyafua Allar foroz bóle fañs wokto namaz foribo. Allah bóle manúic ókkole fañsán izzot bokcíc goribo. Hoó, fañsán. Ek lombor mazé manúic ibár bóle duniyar mazé rizukore faragot gori dibo. Rizuk faragot ói zaibo, alhamdulillah. Añára ze rizukolla bóli, bibinno zagar mazé foicá hamaibolla zai, nizor femilire bála gori solai faribólla, maincór hañsé muhtaj no óibolla, maincór hañsé muhtaj no ówa, gono gono ham fon kile faiba de karone, onora zodi Allar foroz fañs wokto namaz forile, Allar bonda ibá zodi maincé fosón no goilleyo, manúic ibár rizukore Allah pake faragot gori dibo. Alhamdulillah. Onora somazor maincé dei no faro, bekuf hók, zeilla hoile hók gori fol hoileyo, onora zodi fol boni Allar foroz adai goille, onorar rizukor bebosta Allah gori dibo. Alhamdulillah. Dui lombor mazé zai, Allar poigambor formadde, ze hono musolmanor baleg maiyafua morotfua Allar foroz fañs wokto namaz foribo, Allah bóle manúic ókkolor koboror azabore maf gori dibo. Alhamdulillah. E musolmanor juwan, ó fordanocin ma boin, Dubair hóbor, Malaysiar hóbor, Saudi Arabor hóbor, bibinno zagar hóbor mobailor maiddome loi fare, fare na? Namazor din. Sekendor bútore loi fare, kintu koboror mazé giyé goi de ar ma baf, dada dadi, hono keén hoi faribo né? Baf ma hon halot asé, mori giyé de tará, honikka hóbor fai no zai. E musolman bái bondú ókkol, murubbi keram ókkol, añí edde onottún zodi koboror mazé cánti faite mone hoó de óile, añí edde onottún fañs wokto nomaz fora foribo. Ek lombor mazé rizukor faragot, rizukor tension gora foribo. Soya, ebbe bortoman so. Uggwá mac sáfe sakori gore de, 25,000, 30,000, 15,000, 20,000. Imam sáfe zibá nomaz forar, ibár beton 4,000. Ó banda, onorar imam sáfor ekká nozor gorí sóna. 4,000 tiañ uggwá fuare zodi daktarhánar mazé bótti goille, duwá uggwá forikká dile, 4,000 no, 10,000 tiañ hañsé hañsé aái zagói. Moloi sáb ibá 4,000 loi gór solar, fuaindor biyaramor ocúd gorer, ín borkot dite kiyólla hoi faro né? Allar gór mosjid dóri tákibo, fañs wokto nomaz forer de lai, Allah pake rizukore faragot gorí diye. Nomaz forer rizuk faragot gorí diye. Kobor azab maf ói zaibo. Tin lombor mazé bóle nomaz foraiyólla Allah fulsiratore bijolir moto far gorai dibo. Alhamdulillah. Ó musolman báiyain, sadharon, tui ekkán sadharon wá uçá dóile, ar ekটু barai do. Ekkán sadharon wá uçíle maincóttu ki gorá fore? Domor duniyai ói zagói. Fulsirat hoóde yián bóle 30,000 bosóror rasta. Fañs wokto nomaz foraiyóre Allah pake 30,000 bosóror rasta yiánore sekendor bútore Allah pake far gorai di félaibo. Alhamdulillah. One duniyar mazé musolman báiyain ól, juwan ól, fordanocin ma boináin ól, onottú zodi balu hári za foredde óile, theng hári za foredde óile, kulsi furan za foredde óile, balu hári zaite 10 tiya diya foribo. Zendilla duniyar mazé bibinno zagat zaite gari bára diya fore, jonnotot zaite yó añí onottún jonnotor gari bára laibo. Yián ki hoibar né? Jonnotor mazé duniyar mazé tiya sole, foicá sole, samla sole, endilla ki no hoó, maincór ros sole, bol sole, kintu ahérator mazé bol no solibo, rot no solibo, tiya no solibo, foicá no solibo. Ahérator fistar mazé zai Allar bondar amol solibo, bála amol solibo. Ó musolman báiyain, bála amolor bútore bála amol, sobse bála amol Allar foroz nomaz. Nomaz óilde bála amol. Ze honikka fañs wokto nomaz foribo, fulsiratore bóle bijolir moto far gorai dibo. Alhamdulillah. Sair lombor mazé zai, amolnama bóle Allar bondar nomazi maincór amolnama Allah Rabbul Izzote den hátot dibo. Tanbihul Gafilor mazé hotá yián ainné. Fañs lombor mazé zaiyóre Allar bondare ze honó musolmanor balaga maiyafua morotfua, zibá niki fañs wokto nomaz foribo, ó musolman báiyain ól, Allar poigambore formadde, hisab kitab sára, hisab kitab sára Allah bóle manúic íbare jonnotor mazé dahél gorí dibo. Alhamdulillah. من عمل صالحا من ذكر وأنثى وهو مؤمن. Maiyafua morotfua iman aní bade zettót mazé bála amol goríbo, íba sóhi mumin bonibo. Mumin bóle keén goríbo de? فلنحيينه حياة طيبة. Allah formadde, nomaz foriyóre, bála amol goríyore, duniyar mazé bóle hayate toiyiba dan goríbo. Alhamdulillah. Hayate toiyiba háre hoó? Mufassire keram ókkole lekér, hayate toiyiba ó hayat re hoó za, ze hayator mazé tiañr lai, foicár lai, solibar lai tension gorá no fore, endilla tension gorá no fore, mat gorí duniyar mazé Allah pake en ekkán hayat dan goríbo. Alhamdulillah. Aró maana lekédde hayate toiyibar maana, Allah bóle fañs wokto nomaz foriyóre mumin bondare Allah boro boro ocúk no dibo. Hayatan toiyiba. Yián óilde hayate toiyiba. ولنجزينهم أجرهم. Duniyar mazé hayate toiyiba dan goríbo de hone hoó, dan goríbo de hone hoó. Ahérator mazé giyóre manúic íba zedin bála amol goijjé, amol inor fursot fursot Allah pake amolor bodola dibo. Alhamdulillah. Óre zedin bála amol goijjé duniyar mazé, inor bodola dibo Allah pake. Etolla musolman hoóde ó mumin hoó za, zibáye bála amol goríbo, bála amol ek lombor nomaz. Dutiya lombor mazé bála amol lekédde, ze honó musolmanor baleg morot maiyafua, bou zamair dormiyanor mazé ettefak ettehador sáte zibon goríbo, Manúic ókkolore maiyafua ibáre sóhi musolman maiyafua de morotfua hoó zaibo. Ibáre kelli musolman. Hádis, ayat ibár maána to hádis ibár. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا. Imandar, sóhi imandar manúic háre hoó? Holla hoi barane, أحسنهم خلقا. Zibár ahlak cúndor, íbar iman bole mozbut, subhanallah. Íba kamil imandar manúic, zattú ahlak tákibo, íba óilde furussá imandar manúic. E musolman juwan, ó fordanocin ma boinain, añáttu zodi ahlak táke de óile, añí zodi ahlak ola manúic ói de óile, Allar poigambore formadde, وألطفهم بأهله, ahlak ola manúic íba nizor bibir loi bálair bortao goribo. Íba bála manúic. Ek lombor mazé ahlak zattú tákibo, íba bála manúic. Dui lombor mazé ze niki nizor bibir loi bálair bortao gori gori zibon goribo, íba óilde bála manúic. Ki manúic? Bála manúic. Añára hoóide bála manúic háre hoó? Hoóde zibáye maincór modot gore, tiañ foicá de, nomaz dua gore, sodka háirat gore, íba bála hoó. Kintu poigambore formadde bála manúic uibáre hoó, zibáye niki zibár ahlak cúndor óibo, íba kamel musolman bonibo. Ahlak ola manúic. Dui lombor mazé ze manúic niki nizor fuaindor ma loi bála gori zibon goribo, Allar poigambore formadde manúic íba imandar manúic bonibo. Etollá, فلنحيينه حياة طيبة. Endilla imandar maincóre duniyar mazé Allah pake hayate toiyiba dan goribo. Alhamdulillah. Ó musolman báiyain, hayate toiyiba háre hoó? Ze manúic niki nizor bibir loi bálair bortao gori cántir zibon goribo, yíanore hayate toiyiba hoó zaibo. Baze góror mazé endilla asé de, bouwe zamaire dekíle ocánti, zamaiye bouwore dekíle ocánti, ene gór asé. Baze zagar mazé endilla asé de, e maiyafuain lot fagiyé, zamaire sára hána fani no há, zeton zamai górot no aiyé, eton foijjonto nizor bibi ziba asé, ekkán maiyafua, íba bisánar mazé no neçe, ene maiyafua asé. Endilla zodi ekzon arekzon loi muhabbot táke de óile, yíanore hayate toiyiba hoó zaibo. Hayate toiyiba yíanore hoó de. Bou zamair dormiyanor mazé ettefak zibon goron. Allar poigambore formadde hayate toiyiba keén goille faiba? Poigambore formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Hoóde duniyar mazé beci laf óiye de sis ókkol asé. Ere bútore Allar poigambore dahái der de, manúic uibá beci duniyait de ahérator mazé beci laf ói zaibo. Ze maincé niki uggwá nekkar bibi biya gorí faribo, maiyafua íba, e morotfua íba beci laf ói zaibo. Maiyafua íbar loi beci laf ói zaibo manúic íba. Keén? Duniyar mazé yó cántir sáte zibon gorí faribo. Ahérator mazé maiyafua íbar zoriya Allah pake morotfuare jonnot dan goribo. Alhamdulillah. Kessú maiyafua asé de, maiyafuaindor zoriya zamai ókkolottún siyasir ofisor, endilla rumor mazé bisar kánor mazé uça fore, kiyá nekkar maiyafua no de tolla. Ar kessú maiyafuaindor zoriya zibon goríbar dua, zamaittún zibonor mazé bouwor zoriya honikar hotá fura no fore, íba óilde nekkar maiyafua. Botkar maiyafua háre hoó za, zibar zoriya zamai muk thenai no fare, íba óilde botkar maiyafua. Íbar zoriya duniyait nakamiyab óibo, ahérator mazé manúic íba nakamiyab óibo. Étolla lafor zaman uggwá nekkar maiyafua biya goró. Nekkar maiyafua háre hoó za? Allar poigambore formatte, nekkar maiyafua ó maiyafuare hoó za, zibáye cámir etaat goribo, íba óilde nekkar maiyafua. Ela cúndor gorí hotá fúniyo. Allar Rosulor sáhabar bútore Abu Said Khudri rodiyallahu ta'ala anhu, íba uggwá Allar Rosulor jolil kodor sáhaba. Íbaye bóle nizor zerfuare kúb biya dibolla sar. Íbar uggwá zerfua asé beci cúndor. Ó maiyafuain, seton tákile hotá cúndor gorí fúni lo. Bou zamair dormiyanor mazé keén goille zibon cúndor óibo, fuaindóttu galali no nolibo, fuainde baf mare izzot goribo, fuain elomdar bonibo, keén gorí zibon goille alemor ma boni fariba, hafezor ma boni fariba, seton tákile hotágan amol gorí fúni lo. Abu Said Khudri rodiyallahu ta'ala anhu, íba nizor zerfuare biya dibolla cesta gore. Añí edde oñáttu zodi uggwá zerfua tákile hámaka íbaré biya diya foribo, yá sunnot. Bibinno zagar mazé bóle maincóre hóbor de, "Ó bái, añáttu uggwá zerfua asé, uggwá alem zamai saiyó na, añáre biya dibolla." Kintu bóle bout gór aiyé maiyafuare zura gata goribolla, ful tuli dibolla. Maiyafuaye bóle bafor hotá no dóre, "Ó abbazan, óne zodi añáre biya goraito hoódde, biya gorai dito hoódde, añí biya no goijjóm." Maiyafua hoódde kiyá? Zeton foijjonto añáre poigamboror dorbaror mazé no nizo, eton biya no goijjóm. Ar din cúndor gorí burha turha forai Rosulor dorbarot ni. Allar poigambore bisar dedde, Abu Said Khudri rodiyallahu ta'ala anhu, tañí bisar dedde, "Ya Rosulallah, maiyafua íba yá añár zerfua." Hóde keén óiye de? Añár zerfua íballá bibinno zagattún biyar hotá hoibolla aiyé. Kintu añí zodi hotábatta fainal goríle, boitók loibolla sailé, añár zerfua kobul no goré. Endilla maiyafuain eçé faa za. Bafe uggwá hafez zamai dito sailé, alem zamai dito sailé, Amir sáb tin zilla sáñti dito sailé, maiyafua íba biya goitto no saá. Hóde, huzur biya gorí dile, moulovi sáb biya gorí nomaz fora foribo. Hafez sáb biya gorí nomaz fora foribo. Amir sáb biya gorí dile mosjidot za foribo. Hí liki maiya? Alem de rasta mar to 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 gorí dita na biya goijjum de. Mobail loi. Héndilla hoto maiyafuain asé. Yá, yó poigamboror zomanar mazé maiyafua Abu Said Khudri rodiyallahu ta'ala anhu íbare loi zai hoódde, "Ya Rosulullah, íba añár zerfua, íba añí biyar boitók loito sailé biya no goré." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ttu sual gorí, "Ya Rosulullah, añí biya no gorí de ekkán woja asé." Keén? Biya goríle zamair hók bouttú ki gorá foribo? Zamaire keén keén gorí hédmot gorá foribo? Allar poigambore formadde, zamair hédmot goríya hoilla goille, hoilla goille adai no óibo, hoi fare keén gorí hoitam. Allar poigambore formadde, zamaittú zodi nakci gora báinge, gar aga gura fesara furi, fesara furi ore, fesara bekkún faikké, fuc goler, fucin bekkín zodi tozire leki leki, fucin bekkín zodi félai dóre, to zamair hók adai no óibo. Fucin zodi muke suñci félai dileyo, zamair hók yián adai no óibo. Ama Allar poigambore formadde, "Ya Rosulullah, eén tóile añí biya no goijjóm." Eén gorí zodi adai gorí bade, zamair hédmot gorí bade, zamair hédmot gorí adai no óile biya gorí laf ki? Ze maiyafuar loi zamai naraz óibo, maiyafua íbattún jonnotor modde za no foribo. Etolla musolman maiyafua ókkol, añí edde onottú zodi jonnot faito mone hoó, tóile maiyafua zati zamair hédmot gorá foribo. Zamair zodi naformani goijjé de, Maiyafua ibá jonnotor mazé zai faribó. Hoziya fosad, bou zamai dormiyanor mazé hoziya fosad kom. Hoziya fosad kiyólla? Ze fua uggwá biya dite baf ma duní zonottú age nosihot gora foribó. Nosihot goródde lói, tui zodde zaga iyanor mazé honodin tui bosobas no goros, tor óre ma dakibi, óre baf dakibi, itara gali gul goródde lói, tottú sobor gora foribó. En hoi zodi nosihot gorí dile, nosihot mutabek zodi ze fua solodde lói, bou zamai dormiyanor mazé honodin hojja no óibo. Rosulor dorbaror mazé ek sahabi ze fuare biya der, dibar cómot maye bua gore montú. Ze fuare hoódde, "Ó ze fua futuni, tore en zagar mazé añí biya dir, ziyáde biya dir talloi honodin ek fórottú faní no hós, ek fákottú faní no hós, ek moktobor mazé tui fonná no foros. Zaga iyanor mazé zodi tui gór iyanor mazé zot óile, tottún bisána boni zaga foribó, tottún meçi boni zaga foribó. Tui zodi zominor moto meçi boni giyot óile, tor hór gucítiya tollai boli asman boni zaibo. Asman zen saiya boinne duniyar maincóllai héndilla saiya bonibo. Tor hór gucítiya. Tui zodi meçi boni tákile, tollai asman zendilla añárállai saiya boinne gom lage, endilla hór gucítiya tollai saiya bonibo. Zete de faribo zi. Ek lombor mazé nosihot. Dui lombor mazé nosihot goródde zi, tui zodde zaga iyanor mazé en bábe sola foribó, góttu bair no foribó. Zodi tui góror bútottu bair no óile, tor zamai de tor hór gucítiya tore nizor zerfar moto ador muhabbot goribo. En hoibe nizor zerfar nosihot goribo. Etor mazé tin lombor mazé nosihot goródde zi, tor zamai zodi tore honó ekkán sizolla arai dóile, tottú yián fotafot gora foribó. No goródde óile tor zamaittún, tor bouttún muhabbot uri zaibo. Zindigir moza. Etolla musolman bái bondú ól, añí etó onottú zodi duniyar mazé cántir sáte soitte mone hoódde óile, cántir sáte zibon goitte mone hoódde óile, añí etó onottún ahlak zu gora foribó, ahlaki torika loi añí etó onottún sola foribó. Ahlak loi sola foribó. Nizor bibi loi bálair bortao gora foribó. Eilla bálair bortao gorídde honódin zibonor mazé hoziya fosad no óibo. Ze honó uggwá musolmanor maiyafua morotfua, maiyafuainde zodi nizor zamai loi naformani goródde óile, hotá no manodde óile, Allar poigambore formadde, maiyafua ibar uore Allar laanot óibo. Allar laanot óibo maiyafua ibar uore. Etolla Allah formadde, "فالصالحات قانتات حافظات للغيب." Nekkar maiyafua hare hoó za, ziba Allar hukum maniba de, nizor zamair hukum maniba, iba óilde nekkar maiyafua. E musolmanor morotfua, onora zodi zamair uottún, bibir uottún, onora zodi lidar banai diye dóile, onottún lidar mutabek ham gora foribo. Onora hákem banai diye, e hákem mutabek tuáñttún insaf gora foribo. Zodi beinsafi goijjó dóile maiyafuar loi, ó musolmanor morotfuain, edde hailla kiyamotor moidanor mazé añí edde onore Allah pake kosur bonor hátar mazé tulibo. Añí uggwá kosur bon, en hoi Allah pake tarár hátar mazé tulibo. Etolla Allah pake añí edde onore morotfuaindore bourottún lidar banai diye, lidar ham óilde hók insaf goron. Ki insaf goron? Hók insaf goron. Maiyafuainde bóle morotfuaindottún sairgán hók faibo. Hoón ba. Morot fuain lidar óiye buli zeén mone hoó eén gorí no faribó. Zeén mone hoó eén maiyafuare mari no faribó. Maiyafuattú engorí zamaire hotá fúna foribó, no mare de engorí. Ek lombor mazé maiyafuare mohór diya foribó, biya goríle. Hók yián faibó, morotfuattún maiyafuaye mohór faibó. Ki faibó de? Mohór. Yá mohór ki morotfuaye de de náki maiyafuaye de de? Maiyafuaye agottú de agottú gúrai gerai diyóre, órottú thiañ loi, cónna kini, zer fuare biya gorí félai. E morotfua, añí ettó órottú zodi biya goitto mone hoó de, hom fokkó maiyafuare ek hana cónna diya foribó, neká jaiz óito. Hom fokkó maiyafua tuáñlla halal óite ek hana cónna diya foribó. Yián dibolla razi né, hotá aró beci gorí. Yián te gorí félaibo. Ek hana zodi cónna zorai no faille tuáñra biya hono goitto ki? Ek lombor mazé mohór faibó. Dui lombor mazé one zendilla hána hoór, maiyafuare endilla hána diya foribó. Gór diba de hono gór ekkán diya foribó. Gór diba de maiyafua solibálla hána furok diya foribó. Háibar ibálla. Tin lombor mazé one zendilla hoór findó, maiyafuaye faibó de morotfuattún, endilla maiyafuare hoór diya foribó. Bout morotfuain asé de. Idó forikká de hoór loi de beci morotfuain asé. One zodi endilla maiyafuare onor bibire Idó forikká de hoór sóbe no dile, Allah pake onore kiyamotor maçor mazé dóribo. E morotfua, ó bibir malik óiye de morotfuain ól, baf mattú hono zerfua bor óiye de no. 18 bosór, 22 bosór, 23 bosór góror mazé rakí faijjó. Allar foigamboror sunnot hámaka biya de gora foribo. Biya diya foribo de, biya diye de. Hono zerfuain ma bafottú bor óiye de no, bor óiye de no. Ó musolmanor morotfuain ól, ze honikkai maiyafuar hók adai no goribo, Allah pake bole kiyamotor maçor mazé manúic ibare kosurban banai tulibo. Thaime thaime, mace mace maiyafuare bála bála hána diya foribo. Ze hána dile maiyafuattún tuáñr muhabbot aiye, maiyafuar loi cúndor bábe bebohar gora foribo. Zene fene, zene fare ene, onor loi bálai borta goribo. Endilla maiyafuare añí donottún ador muhabbot dahá foribo. Kiyá? Maiyafuain hodin komzur, komzurore zodi one zulum goijjó de óile, aidda ailla kiyamotor maçor mazé endilla maincóre zalemor hátor mazé tulibo. Kiyá? Allah Quran formar, "ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض." Allah formar de, añí erada goijjí, añáttu mone sar de, komzurore modot goribolla. Komzur ar hoó, maiyafuain komzur, dinor etebare komzur, bolor etebare komzur, ze hono zagat zaibo zon, maiyafuain komzur, komzurore Allah hoó de modot goribolla. Añí edde zodi zulum goijjí de óile, Allah pake aidda ailla kiyamotor maçor mazé añí edde onore mujrim banai tulibo. Etolla ek lombor mazé maiyafuare mohór diya foribo, dui lombor mazé gór diya foribo, hána diya foribo, tin lombor mazé zaiyóre maiyafuare zai tuáñttún hók sóol diya foribo. Hás firon gori faribo, onore cúndor dahái faribo. Yá to, ei, tore añí hók sóol di no faijjum, tor boro loi dito hois. Boro barit gile ma bafe loi de de. Sair lombor mazé de musolman maiyafua, morotfua, ó musolman juwan, maiyafuare bole Allar foigambore formar de, bafor nam dóri gali guluc no goitto hoiye. Baf mar nam dóri ore gali guluc no goró de óile, íba óilde imandar morotfua. Yá galali goró na, folana zi, dosra zi, ekku tuloti maiyafua, maiyafua ibare hono dóijje de, dóri de galali goró bout morotfua. Etolla Allar foigambor formar de, maiyafuaindore gali guluc no goijjo, no goró dile manúcor hayate toiyibar malik boniba. Cúndor gorí zibon gorí fariba. Sair lombor mazé zai, maiyafuare muk sai no faitto óiye. Tinnán zagar mazé maiyafuare maron háram. Ek lombor mazé muk sai mari no fare, yá ta gottó zeriyan samar gottó. Allah pake maiyafuare zedún manúcor banaiye, beci cúndor zaga óilde cehera. Etolla Allah formatte maiyafuaindor cehera sai no faijjo. Foigambore formatte maiyafuar cehera sai no faijjo. Dui lombor mazé maiyafuare tolfeçá sai maron háram. Tolfeçar mazé óito fare tuáñr boitta, maiyafuattú feçor mazé bacca tákibo. One zodi lati maijjo dóile, it maijjo dóile, gas loi bari maijjo dóile, onor boitta fua ziba maiyafuar feçot asé, iba mara zaibo. Mori zagói dóile, aidda aile kiyamotor maçor mazé onore katelor hátor mazé tulibo. Tin lombor mazé zai maiyafuar corom zaga sai maron háram. Maiyafuaindore corom zaga sai mari no fare. Endilla zodi goijje dóile morot fua iba Allar naforman. Iba Allar naforman bonda iba. Maiyafuaindore muk sai mari no faribo. Fañs lombor mazé zaiyóre ekela góror mazé, ó morot fua, biya goijjó de mor maiyafua ibare tui eriyóre honikka zai no fariba. Malaysia, Saudi Arab, Dubai, hoicca maiyafua felai, uggwá ma, uggwá fuar ma, duwá fuar ma felaire Malaysiar zominot, Saudi Arab no zaiyo. Maiyafua ibattú aijjó juwan hala asé. Tui zodi maiyafuar dháke no tákile, maiyafua ibattú guná gora zaibo. Guná gorer dóile tuáñr uore Allah pake azab nazil goribo. Etolla sira gorer mazé maiyafuare bála zaibolla mana goijjé. Endilla iín bekkún zodi falon gorer dóile Allah formatte hayatan tayyiba. Manúic hayate toiyibar malik bonibo. Maiyafuaindóttu de hámaká hosúri tákibo. Allah formatte ar uggwá ayatot, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Ó musolmanor maiyafua morotfua, añí edde zibon goríte cúndor gorí zibon goríbolla hoiyé. "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Tuáñra bou zamair dormiyanor mazé endilla cúndor gorí zibon goró. فإن كرهتموهن, maiyafuaindóttun nafosón lage de, endilla bout hamol fa zaibo, onottún mone no háre de endilla, guccá de endilla. Allah formatte, فعسى أن تكرهوا شيئا. Maiyafuattún hámaká olfo solfo kosúri fa zaibo, tuáñttún inor uore sobor gora foribo. Sobor gora dóile Allah pake tuáñre hayate toiyiba dan goribo. Sobor gorile hayate toiyiba dan goribo. ويجعل الله له فيه خيرا كثيرا. Allah formatte, maiyafuattú olfo solfo kosúri tákileyó, in bade Allah pake maiyafuar bútore tuáñlla buli beci bálai raikké, beci beci bálai raikké tuáñlla. Keén? Maiyafua hodin boro niyamot morotfuaindólla. Sai, uggwá han maccá fua, 1 bosóijja fua, bafe sai ekkán rait raái fare né? Faribo né? Ekkán rait zodi uggwá fua raái fare né, sai tui? Ei hísabe maiyafuain boro niyamot morotfuaindólla. Ek fatila bára no sai tui. Sai, moris bára sai. Góror mazé hór sodduwa forer, gór kusa forer, gór sóola forer, fuain fala forer, fuaindóre fundúa diya forer, faní hóros gorai diya forer. Iín bekkín maiyafua forer. Ei hísabe maiyafua boro niyamot. Maiyafuaindóttun kosúrittú aró beci bálai asé. Allah formatte maiyafuaindóttun kosúrittú aró bálai beci. Etolla maiyafualle bálai de bortao goró. Bálair ze honikka bortao goribo, cúndor gori solibo, Allah formadde tarare morot fuaibare hayate toiyiba dan goribo. Alhamdulillah. Hayate toiyiba dan goribo. Etolla Allah formadde tuáñra zibon gorite bou zamai miliyóre Allah de, Allah Rosul naraz óon, ebabe zibon goró. Zibon zodi goró de óile, maiyafuattú fosula fosuli fat de óile, inore maf gori di, yáttu aró añí edde onolla buli bálai beci raikké maiyafuar bútore, kiyá bálai beci? Morot fua uggwá biya no goitte hoto zagar mazé dil durat di tákto. Añí folanar maiyafua biya goijjum, tosonar maiyafua biya goijjum, en goitte goitte dil durat. Tor mazé maiyafua uggwá biya gorai diye, age dil durat duwa, demak guraito de, in no za. Kiyá? Biya goijje de tolla. Etolla Allah formadde maiyafua hodún morot fuaindolla boro niyamot. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. Allar nicánat ókkolor bútore, nicánat beci ókkol asé, asé de ér bútore maiyafuain Allar nicánator bútore. Há? Maiyafuaindóre morotfuaindólla banai diyé, morotfuaindóre maiyafuaindolla zura banai diyé, kiyólla hoi faro né? لتسكنوا إليها. Ekzone arekzonor ikká saiyóre duniyar mazé cántir sáte zibon goríbolla Allah pake maiyafuailla morotfua, morotfuailla maiyafua banai diyé. Cántir sáte zibon goríbolla. Yá tendilla no. Kem zar zar mone zen mone hoó. Duwa fua loi, uggwá fua loi, bou sári félaiye. A maiyafua, góttu yó dura di boro barittún, bái aile asóle beggún zuda ói giyé goi. Baf ó boro ói giyé goi, rot no sole. Maiyafua hoódde zamai to sári félaiye, yá ken goittám? Uggwá fua, duwa fua loi bazare bazare mager goi. Foriyad duare duare mager goi. Maiyafua hoódde, "Ó Allah, zibonor mazé hono morotfuainde añáre no deké. Añí rattor mazé biya gorílam, añár kualor mazé uggwá zamai bái diba. Beci boro guccá ola manúic. Allah no sine de manúic. Ekkán 27 lak 25 zoriya añáre sári félaiye. Robbul Alamin zedún morotfuain añáre dekibo, Robbul Alamin intu ekbar, ekbar gunare añár zamaire diya foribo." Ó musolmanor juwan, añí ettór zodi maiyafuare sári félai de óile, maiyafua ibá zodi beforda sole de óile, añí edde onottún dabol dabol guna óibo. Kiyá? Tuñí ibár loi zibon no goríle biya hone goitto hoiye? Maiyafuain banaite to hámaka kusuri tákibo. Maiyafuaindottún banaiya banaite engori banaiye de. Allah poigambor formadde, "إن المرأة خلقت من ضلع." Allar poigambor formadde, maiyafuain banaiye de bole batir dhakor ebbe boror behañdittún. Behañcis, zeilla uzu goitto saibo sokkoi bái zaibo. Maiyafuare banaiye de behañ, hámaka ekkán no ekkán tera adot tákibo. Tera adot yián zodi tuñí endilla uggwá maiyafua biya goijjó de óile, híyanor uore sobor gora foribo. Sobor goijjó de óile maiyafua morotfua, ó morotfua zati ól, Allah bole héndilla morotfuare Allah hayate toiyiba dan goribo. Alhamdulillah. Hayate toiyibar mani duniyar mazé solite manúic ibáttún tension gora no foribo. Fuain suri loibo ibálla, thukai nibo ibálla, kidnap goribo ibálla, tension gora no foribo. Ze góror mazé bou zamai mili táke, kiyá? Bazo fuain asé de, gór iyanor mazé goitto mone no hoó, kiyá? Añí dhoóñr óiba de, añár mare zodi babaye mare de óile añár montu gór iyan kiyólla goitto mane? En hoi bazo fuain dá gori asé, kiyá? Bou zamai dormiyanor mazé soli no zanor zoriya fuain dure dure zagoi. Ó musolman maiyafua morotfua, añí edde zodi bála gori zibon goritam, hayate toiyibar malik bonitam. Etolla Allah formadde maiyafuare banaiye de morotfuaindor cantilla. لتسكنوا إليها. Morotfuaye maiyafuattún faida hásil goribo. Maiyafuaye morotfuattún faida hásil goribo. Keén so? A maiyafua, maiyafuaye nizor bafore sári, mare sári, báiyore sári, faijja aijja sári, onor loi zibon goribolla, a zibonor mazé onore no deké, Maiyafua hijrot gorí aiccé de, tuáñr muk saiyóre. Endilla maiyafua zodi kodor goró de óile, Allah pake añí tuáñre hayate toiyiba dan goribo. Alhamdulillah. Ar maiyafua saito buli góror maze tái faitto. Hámaka tor biya gorar en hoiyóre, fosín gulla maiyafua uggwá fukkulla morotfua biya gorí félaiye. Decótte sariyóre fukkulor háli zargói, fukkulor háli maiyafua uggwá fosín gulla zargói bamma sari, onor loi zibon goríbolla, onor zodi bála gorí zibon goró de óile, Allah pake añí onore hayate toiyiba dan goribo. Ze góror maze hoziya fosad goribo, gór iyanor maze bole mout foijjonto cánti no aibo, mout foijjonto cánti no aibo. Añí onor zoriya añárar nosol gura gara fuain asé, hóraf ói zaibo. وجعل بينكم مودة ورحمة. Ekzonore arekzone dekíle hotó ador doya gore. وجعل بينكم مودة ورحمة. Allah formadde, añí tarár dormiyanor maze en babe muhabbot dilam, muhabbot barai dilam de, ekzonore no dekíle arekzon táki no fare, en gorí muhabbot dilam. Maiyafuattú morotfuallai, morotfuattú maiyafuallai, ورحمة, ar rahámot dilam. Mawadda hoóde juan hále, rahám hoóde bura hále. Juan hále maiyafuattú morotfua, ekzonore sai sai arekzone kúci ayaci goribo. Bura hále zai ekzonore saire arekzone rahám gorí gorí zibon háçaibo. Ei gorí Allah pake maiyafuallai morotfuare, morotfuallai maiyafuare Allah pake añí onollai banaiye. Etollai لتسكنوا إليها, cánti tolob goríbolla. Yate cánti nai, ocánti. Bazo maiyafuain asé de, ó bazi, tor bafe eddin, tor en hoi bazo maiyafuain de dóra. Ehón hare mare, hare dóre hoi no faron, Azrailor hálot bái aiyér no, hare kúci mari félai de hoi no tiyattú, en hoi fuar mote fuai, ziyór mote zi, mar mote mai dóra. Kiyá? Manúic íbaye keéngorí zibon gora buli no zane. Yián ettór mazé fuain, fua uggwá juan óiye, hono gusól foros, taimum foros, kiccú no zane, biya gorai di. Biya gorai di duniyair ham din no zanibo no zagói. Gusól foros no zanileyo, taimumor foros no zanileyo, nomazor foros no zanileyo, nomaz forone keéngorí no zanileyo, kintu zibon keéngorí gorí yián zane kintu fuain de. Zibon gorí zanile to bou bani di fele to. Maiyafuain endilla bafmattú hók de morotfuaindor uore, fuaindor uore. Bála gorí uggwá biya goron, fuaindor elóm cíkon, keén elóm, bou íbare keéngorí solaibo, íbare lalon falon keéngorí hána dibo, endilla hána hóra keéngorí dibo, gór keéngorí dibo, iín bekkín bafmattú cíka foribo. Maiyafua íbare kibábe zibon goribo, endilla elóm cíka foribo nizor fuare. Yar dór biya gora di fela di. Hoddin na, fuaye bái, maiyafua juan hísabe 1 bosór, 1.5 bosór zibon gorí, íte to biya goríle keéngorí zibon gorí diba, yián no zane. Bosór 1.5 bosór baade elóm no zane fuaye bái, bouwar kimot no buzí, bouwar sári feler, beci nai. Etollai biya goríte nizor fuaindore elóm cíka foribo. Misal, en itihasot asé de, hono mastor sábe 10 kelas mastor, ancto kelas foijje, só kelas foijje, bohom bokko duniyabi elóm óileyo, uggwá fuaye hafez óiye, alem óiye, alem hafez mastore, en hono itihas asé de, bou saijje de endilla, chance nai. Endilla hom beci kiyá? Tar bútore duniyabi elóm ók, ahérator elóm ók, elóm asé de yíanor hátire. Allah Rabbul Izzote íbare en ekkán giyan diye, íbare elóm foijje de tollai, bou loi keéngorí zibon goríbo, yían cíki faijje, elóm asé de tollai. Ó musolmanor juwan ókkol, murubbi ma boin ókkol, endilla kilas zedún ar murubbi keram ókkol asé, nizor fuaindore biya goraite ek lombor mazé elóm cíka foribo. Elóm cíka foribo. No cíkile íte asmanor tara, zominor nara, e duún telak dibo. Telak dile keén dite íte no zanibo. Etollai biya goraite nizor fuaindore elóm cíka foribo. Elóm cíka baade zettór mane biya gorai diba, Bourolla cúndor gorí bálair borta goríbo. Bálair borta goródde óile tarár dormiyanor mazé Allah pake hayate toiba dan goríbo. لتسكنوا إليها. Ekzone arekzonottún cánti tolob gorí faribá. Ó musolman fordanocin ma boinain, añí edde onottú zodi jonnot faito mone hoó de óile zamair hédmot gorá foribó. Endilla zamaittún bouwore kodor gorá foribó. Duni fati zodi ahlaki borta goijjé de óile, ahlakor sáte zibon goijjé de óile, duni fati jonnotot zaiyum. Ek bou zamai bóle junub foijjé ratiyane, boiyóre golfona goré. Zamaiye hoódde bóle, tuiyó jonnoti, añíyo jonnoti, tuiyó jonnoti, añíyo jonnoti. Bou hoódde, kiyá jonnoti óita? Hoódde, añár dhikka uggwá susuikka hala. Maincóre tui biya gorí karor bolor moto maiya fua. Añí uggwá susuikka hala morot tore biya gorí sobor goijjí de tolla. Soboror bodolor mazé tui maiya fuare Allah jonnot dibo. Tui maiya fuare Allah pake jonnotor mazé dakhil goribo. Sobor goijjé de tolla. Hana hoódde morot fuaye. Etar mazé morot fuaye hoódde, maiya fua, añí kiyólla jonnotot zaiyum hoódde hoór né? Tor dhikka uggwá nekkar maiya fua añí biya gorí faijjí de tolla, Allah pake añáre jonnotot dibo. Tui sobor gorí de Allah tore jonnotot dibo. Añí nekkar maiya fua biya goijjí de tolla, Allah pake tuáñre zoriya banai añáre jonnotot dibo. لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Allah tabaraka wa taalaye maiya fuaindóre banaiyé de morot fuar cántilla, morot fuaindóre banaiyé de maiya fuar cántilla. Cántilla de tuáñra banaiyé, añí edde onottún cántir sáte zibon gorá foribó. Zibon zodi gorí de óile Allah pake añí edde onore hayate toiba dan goribo. Alhamdulillah. Ó musolmanor fordanocin ma boinain, onorattú jonnot faite ebbe sóo, onor uggwá maiya fua bóle tinnán ham goribo. Hol ham? Tinnán. Maiya fua ibattún jonnotot zaite hono baza no tákibo. Ek lombor mazé fañs wokto nomaz foron. Ki foron? Fañs wokto nomaz foron. Dui lombor mazé zaiyóre nizor cámire etaat goron. Tin lombor mazé zaiyóre ze maiya fuaye cámire etaat gorí gorí fordar sáte solibo, maiya fua iba jonnotot zaite hono baza no táibo. Ó musolmanor maiya fua, morot fua, ó fordanocin ma boinain, jonnot zodi faite mone hoó de óile, añí edde onottún maiya fuaindóttún nizor cámir etaat gorá foribó. Morot fuaindóttún zodi jonnot faite mone hoó de óile, añí edde onottún uggwá nekkar maiya fua biya gorá foribó. Hono uggwá maiya fua zamair ejazot sára zodi góttu bair óiye de óile, Allar poigambore formadde, Nasai Corifor mazé hádis ibá ainné. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة استعطرت فمرت على قوم. Maiya fuaindór bútore hono maiya fuaye góttun zamair hotá no mani, ator sen bair gorí doliyar mazé góttu zodi bair óiye de óile, ليجدوا من ريحها. En hodún manúcor, en hodún maincór entezar de maiya fuaye ator sen maziyóre. Zedún morot fuaindór dhákottu za, morot fuainor beggúne maiya fuar kúcbu fa, ator diye duwa, kúcbu diye duwa, e kúcbu in morot fuainde fa. Ó bái maiya fua, one zodi góttun ator mazé sen mari, góttu zodi bair sair muazor, lamar bazar zor dóile, rastar duira góttun zedún maince tuáñr atoror kúcbu faibo. Allar poigambore formadde, فهي زانية, edún maincór loi zena goille zedún guná, Maiyafua ibáttun hédin gún óibo. Nauzubillah min zalik. Ó musolmanor maiyafua, óne zamar hotá no mani góttu bair óiba. Ator maijjé dóile, doliyar maijjé dóile, ín zedún morotfuainde kúcbu faibo, edún morotfuainde zena goille zedin gún, maiyafua ibáttun hédin gún óibo. Maiyafuainde sen maron, sen donan jaiz nai. Kintu nizor zamaiye hoódde óile, "Ó bibi, tuáñr hañsé aite sen mari a foribo bisánar mazé." En hoói zodi zamaiye order goródde óile, maiya morotfuar dil zuillai, zamair dil kúci goríbolla, "Ó maiyafua, tui ator de sen mazi faribi zamair rozamondillai, noóile bar gorí no fariba, sen de doliyar moriya mazi góttu bair no fariba." Óne zodi góttu bair ói dile zamair hotá no mani, hayate toiyibar malik no boniba. Zamaittun tuáñr, zamaire Allah pake tuáñr uottun muhabbot tuli felaibo. Tui zibon bór morotfua ibár loi zibon gorí no fariba. Kiyá? Allah pake en ekkán niforot tulai dibo tuáñr uore. Ze maiyafuaye zamair hotá manibo, maiyafua ibáre zamaittun hoilla hañçi hába felaito mone hoibo. Ze maiyafuaye zamair ejazot no manibo, maiyafua ibá zodi endilla asmanor tarar moto cúndor óileyo morotfuattun deito mone hoibo. Zar niki ahlak cúndor óibo, maiyafua ibár sairólak cúndor óibo. Ahlak zattú tákibo duniyait tar óibo. Hétolla maiyafuaindottún morotfuain zamair hédmot gorá foribo. Zamaittún boure kodor gorá foribo. Duni fati zodi ettefak no fa giyé dóile, ettefakor sáte zibon goródde óile, e tarar dormiyanor mazé Allah pake hayate toiyiba dan goribo. Hayate toiyiba Allah pake dan goribo. Honó uggwá maiyafuaye zodi zamair hotá no mani, zamaiye hoódde, "Maiyafua, añáre ekká thaim sibi do gai, ga beci sisiya, ó maiyafua, naforman maiyafua, tuáñlla buli no ze morotfua hala sul fagai feladde, DRC-r ham goribo né, sementor ham goribo né, it boibo né, gari solaibo né, endilla feliyar boibo né, in beggín goródde tuáñr sommanor lai, sommanor lai zettór mazé morotfua juan no sar, juanire no sar, ó maiyafua, tuáñttún zamaire beci kodor gorá foribo. Faille zamaire gorom faní di gusól goráiyo. Ar keén lekkán. Ar huzur bóle ekdin ek zagat toboilla giyé de re, foigamborore, Mokkar sorzobinot endilla gandu óle Rosulore dola maitte maitte sada gonji bóle Rosulor fiçor mazé lagi giyé goi. Sada gonji gat diyé de Rosul ibá rokto loi mis gorí ekebare gat loi bazi giyé. Gorom manúic. Añárar ma ókkolor bútore beconok añárattú ma accíl ibár nam Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha. Beinna fozor asóror cócor mazé foigambor bóle gusól goráibolla neelaiyé. Luri façor mazé boá goráiye, ekkán façor mazé boá goráiye. Boá goráidde cómot mazé, façor mazé boiyédde cómot añárar mar bóle théngor buijjó uggwá façor tole goillé goi. Añár foigambor bóle beci uzon accíl, bári accíl. Ekebare boijjé mottor buijjó ziba asé ibá boibar sáte sáte dui bák ói giyé goi, fári. En bábe rokto zadde, tontonadde. Amma Aisha Siddikaye dholi dholi gusól gorai der. Sókor fanir fúra uggwá bóle sókor fani fori fori añár huzur sallallahu alaihi wasallamor fiçor mazé foijjé. Gusól no goríbar age. Homa, gorom fani hontú foilló, sáf de añár maye hañder. Amma Aisha Siddika rodiyallahu taala anha hañde, homa, one ká hín laiggón, hodar buijjólla façor tole goillé de, homa, toi añáre to no hobi né? "Ya Rosulullah, onore zodi añí hoóidde óile, onottún buçáttu uçá foribo, buçáttu zodi uçóidde óile onor gaar mazé betá cúde duk faiba, onor zodi duk fódde óile dilor mazé dorod óibo, hoctó óibo, onottú hoctó óidde óile Allah naraz óibo, Allah zodi naraz óidde óile añí Aisha jonnot fonor honó rasta no táibo." Étallai añí onor farottu goille de Allah hoói. لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Ken muhabbot, farottu on goille de, añár poigamboror dil naraz óibo buli, on fari goille de, tor poigamboror dil naraz no gore. E musolmanor maiyafua, onor zamailla ken siyasir ofisor mazé bisar di faijjós, onor zamailla ken hedmadi sedmadi bisar di faijjós. Ere 10 zon, 15 zon maincór muúntu corom dor duwa, zamair dil ze naraz ói gele, ó maiyafua, tuáñttún jonnotor mazé zana foribo. Allar poigambore 1400 bosór age hoi giyé de, أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Morot tuáñr kualor mazé ziba baribo baro, iba hal óliyo, ram óliyo, mastor óliyo, daktor óliyo, mol óliyo, hafez óliyo, onor nosibor mazé ziba asé, ibar hedmot gorí, ibar razi gorí, onor zodi duniyaittú zai faijjó de, ó maiyafua, tuáñr thíkana jonnot. Alhamdulillah. En maiyafua zamair hedmot goijjé de óile, maiyafuattú jonnotor mazé zaite honó baza no táibo. Zodi maiyafua zodi endilla ki no hoó, morot tuáñr naformani goijjé de óile, zamair naformani goijjé de óile, onottún jahannamot zaite honó muckil no óibo, tuáñttún hámaka jahannamot za foribo. Ken? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dorbarot, ó maiyafua, fúnilo saten tákile, Hozrot Fatema rodiyallahu ta'ala anha loi Ali rodiyallahu ta'ala anhu loi beraito giyé. Ki to giyé de? Beraito. Zendilla añárar barit, onor barit, zerfua zamai beraito óile, ma bafottú ken kúci lage. Bout ki hobe, "Iba zamai notun óiye de. Dekkóle ken cúndor." En hoi zamair ahal akbal óile, órottú tarif goitte gom lage. Ehón e zomanar fuain zuún zamai bone, íine bóle óurore salam den no gore. Salam no gore de. Hodin zerfua no dibar age salam goijjé de, ehón salam talam gora no foribo. Zerfua añára to age ite. En hoi, bazi giya salam no gore. Yá yó zamair zodi ahlak zodi bála óile, óurottú kúci lage, óurottú kúci lage. Ali rodiyallahu ta'ala anhu loi Fatema rodiyallahu ta'ala anha beraito giyé de somot Allar poigambore mosollar cómot boi boi milad dóri dóri hañdé. Há? Ya Rosulullah, one ei gori kiyá hañdó laiggó? Hoda hañdí de né, añí cóbe Meraj gelam de ere, jonnot sair goillam, jonnot sailam, jahannam sair goillam, jahannam mazé gelam de ere, hodún maiyafuain en dekíya, maiyafuaindóre azab de, solat de dekíya, añár sókor faní rakí no faridde. Ek kisimor azab gorí maiyafuaindóre. Amar hode foila tobkar mazé zettót mazé gelam musolman maiyafua morotfua. Allar poigambore formadde, "Ó zi Fatema, añí hañdidde no gaga, ehón tuáñre buzáite óile tuáñra hañdiba." Ken? Foila tobkar mazé zettót mazé gelam, uggwá maiyafua dekílam de, hodún maiyafuain zura loi engori bañdiyóre, musiri musiri bañdi, jahannamor uottún maiyafuaindóre azab goródde dekílam. Hoó, añí Jibrilottú fusár gorí de, Jibril, iín hon maiyafuain? Óito fare iín añár ummotor maiyafuain óit fare. Jibrile hoódde, "Ya Rosulullah, iín onor ummotor ó maiyafuain, onor ummotor ó maiyafuain, jahannamot azab goródde hon maiyafuain hoi faro né? Zune zamair ejazot sára alga furucor muúntu uidda matá zaibo, Zamair hókkore zodi ar zone dahái dile, zamai zodi maf gori no dile, ella maiyafuare zura loi bandi jahannamor maze azab goribo. Zura loi bandi maiyafuar matár sul óite théngor tallu foijjonto beggún borbad gorí dibo. Ere azare juharor bútottún matár sul zodi dahái dile alga furucóre, zamaittú dekíyore nafosón lage de maf gorí no de, ó maiyafua, tahajjud foille foro goi, ecrak foille foro goi, duhán nomaz foille foro goi, fañs wokto nomaz foille foro goi, maikor maze tiya dile do goi, tuáñr hono ebadot kobul no goribo, tuáñttún jahannamor maze za foribo. Zamai naraz óile dui lombor maze, dui lombor toktar maze gilo, sáf de hodún maiyafuain dud loi táki borki dhukai dile engori jahannamor maze bole seker. Jibrile fusár, Allar poigambore fusár gore, "Ó Jibril, ó maiyafua, hénke hotá?" Óde hon maiyafuain hoi faro né, zune zamar ejazot sára ar ek góror fuare dud dibo, nai na? Añáttu boin asé, onottú boin asé. Báiyottú goi morotfua, boinottú goi zerfua morotfua. Beraite aiccé mottor zamar ejazot sára bousi zodi nonor fuare dud diye dóile, beganar bútottu hoidde. Endilla nonore zodi bousor fuare, bái butore dud diye dóile zamar ejazot sára, zamaittú zodi ocánti lage dóile, ocánti lage zodi maf gorí no de dóile, e maiyafua, yiánor zoriya Allah pake dudor báñdor maze bole jahannamor borki golai di, maiyafuare jahannamor maze azab goribo. Kiyóre ejazot sára dud dile? Zamar ejazot sára. Honó uggwá maincóttun maiyafuaintú dud lage, sókot dibálla. Dhaktore hoiyé de tui olfo gorí dud háile gom ói zaiba. E hoi, maiyafuaintor dud háile otóba musolmanor dud háile gom ói zaiba, hoi na hoiyé. Ek góre zaiyóre tuáñttú hoóde olfo gorí dud dó na zamaire. Er hoi zodi dud magiye dóile fotafot dud no diyo. Hono giyán dile dud magile zamar ejazot lagibo. Zamar ejazot sára kiccú di no faribo. Ek sahabi Rosulor dorbar giyé, Abu Said Khudri hoiyé, "Ya Rosulallah, onor hañsé aiccí de." Uggwá maiyafua zai, "Assalamu alaikum ya Rosulallah. Añí onor hañsé aiccí de, añár zamair nam óilde Sofwan ibn Muattal, Sofwan. Añár zamai soya fañs sawul boi fán suwar maijjé de. E hotagán onora bisar dibolla aiccí de, bisar yián gorí diya foribo." E maiyafua, seton tákile fúnilo. Fañs sawul boi fán suwar maijjé de Sofwan ibn Muattal nize dui. Rosulor dorbaror maze házir goijjé, "E Sofwan, tuáñr bibire engori fañs sawul boi fán suwar maijjó?" "Ya Rosulallah, añí biya goijjí de, añí aijjó juwan." Hoóde juwan óile keén de? Juwan óile keén de, tui biya goille keén de? Hoóde añí biya goijjí de, maiyafuare añár candilla goijjí de. Hoóde maiyafua íbaye añár ejazot sára ruza dóri dóri táke, ze honó thaimor maze nomaz fori fori táke, raitot ók, dinot ók, ar bisánar maze tákile bisánar no óiye, nomaz fore, ruza dóre, ebadot gorí gorí táke, ar din rattú zorurot fura goitto mone, maiyafuare dhakile nomazor niyot bainde, añí zaiyóre rakai tái no fari, nomazor maze suwar mari dilam. Añí ocánti tái no fari suwar maijjí dibar. Allar poigambor formade, maiyafua ikká, tui foroz nomaz fori bade, ar Allar foroz adai gori bade, sunnote muakkada óite loi, nofol ebadot loi, onottú fora foroz óile zamair ejazot lagibo. Honó maiyafuainde zodi nofol ruza táke, zamaiye hoódde añáttun tolloi zorurot fura gora foribo, er hoódde óile ruza báñgi fela foribo. Zamair dil zuillai, one zodi bosora bosori ruza dóro dóile, zamai zodi naraz ói dóile, tuáñr ruza Allah pake totally kobul no goribo. Ó maiyafua, zamai hoó de ibá hoto boro dolot. Engori hocto gorór dua tuáñlla óibo né? Tuáñttún zamair ezazot loire ruza táka foribo, endilla nofol ebadot gora foribo. Ó maiyafua, Allar poigambore formadde, zamair ezazot sára zodi hono kiyóre dud diyo de óile, otoba alga furuce deke fán boicco de óile, héndilla maiyafuare jahannamor borki golai di, jahannamor maze azab goribo. Tin lombor tobkar maze giyé poigambore saf de bole, hodún maiyafuaindore Allah Rabbul Izzote ebabe azab gore, ken? En babe azab gore de maiyafuare, hode ziror maze bole borki golai di, zirot zir zir, ziror maze borki golai di, jahannamor maze azab gore de deka. Hore diye de borki, zirot, zirot. Ei poigambore nizor zor buz dette. Kitabor maze asé de hotá ina. Etor maze Jibrile Allar poigambore fusár gorer de, "Ya Rasulullah, in hon maiyafua? Engori ziror maze borki golai di azab gora fore de, ibá hon maiyafuaindor dái?" Etor maze Jibrile hoó de, "Ó Muhammad Arobi, in óilde ó maiyafuain, ze maiyafuaye zamai loi tuite bebohar goribo, zamai loi muge muge matibo, zamai zodi endilla maiyafuare endilla maf gori no de óile, maiyafua ibare ziror maze borki diyore jahannam maze azab goribo." Yar maiyafuaindore zodi uggwá suwal marile, endilla ekkán suwal loi bari marile, tor heinne, tor loinne, engori tuite bebohar gore, ó tuite bebohar gore de maiyafua, Allar poigambore ki bácon diye funilo? One zodi zamai loi tuite bebohar goro de óile, muge muge matile, ó maiyafua redi ói tak, tuáñttún jahannamor maze za foribo. Sair lombor maze zaire, sair lombor tobkar maze giyé hodún maiyafuain deker, ate tenge bole gori bani, gordanot bani, maiyafuaindore azab gore de deke. Jibrilottú fusár gorer, "Ya Jibrilu, un hon maiyafua?" Hoó de, "In óilde ó maiyafua, ze maiyafuare hoó de, ó maiyafua, zamaiye añár ezazot sára tor bafore saito no zais, daktarhánat no zais, marketing goitto no zais." E hoi zodi mana gori bade, maiyafua no mani adomai gori, zamair hotá no mani boro barit giyé goi, daktarhánat giyé goi de óile, endilla maiyafua ibare háte tenge bandi, gurgulla gori, durus kura bade fán engori bandi, jahannamor maze azab goribo. Ó musolman maiyafua, onottú zodi jonnot faito mone hoó de óile, nize biya goitte zamai ibá gorib fua óilok goi, gorib maincór fua óilok goi, onottún zamair hedmot gora foribo. Añí one zodi zamair hedmot goijjó de óile, ar zamaiye dua gore de óile, one moribar sáte sáte Allah pake jonnotor faisala goribo. Jonnotor faisala goribo. Honó uggwá maiyafua óile zamaille beggúne dua goijje, mesal, dua goribo nomaz fori, maiyafuainde bafollai, maallai, fuallai, tamam ummate Muhammadiyallai dua goijje, kintu nizor zamaillai dua no gore de óile, ó maiyafua, tuáñr duare bole Allah kobul no goribo. Kiyá? Tuáñr zamair nam no dóro de tollai tamam duniyar maincór nam dóri faijjós, ze zamaiye roidore roid no mani, zorore zor no mani, tuáñllai duk gore dua, ibálla zodi mosolla córif goi dua no goró de óile, ó maiyafua, tuáñr duare Allah kobul no goribo. Ó maiyafua, tor zamaire ken bi Allah, geramor maze hamot di berai, mobail sodde maiyafua, filim sodde maiyafua, TikTok sodde maiyafua, tore kiyóre TikTok saiye, tore kiyóre filim saiye, tottú gora foitte de, ó Allah, dui rakat nomaz foriyóre, mosolla córif goi dua goriba de, ó Allah, añár zamai bidecor maze hamot giye, geramor maze hamot giye, Rabbul Alamin, añár zamaire gari gura accident ttu hefazot goris, dahaitottú basais, Allah, zedún niki foisa hamar, ónor mazé borkot dis. Ze zagar mazé giyé añár zamaire biyaramottu hefazot rakís. En hoi dua goródde óile, ó maiyafua, tui óilade nekkar maiyafua. Ó maiyafua, morotfua, añí edde zodi bou zamair dormiyanor mazé ettefak nosib gorí dile, ó musolmanor morotfua, maiyafua, Allah pake añí edde onore hayate toiyiba dan goribo. Hosúri faiyó buli, endilla ekzon ekzonor bisar no diyo, maincé tomacá dibo. Etolla hayate toiyiba faitto mone hoódde soboror sáñte zibon gora foribo. Engori zodi zibon goijjé de óile, maiyafuaye morotfuar bos óiye de óile, morotfuaye maiyafuar bos óiye de óile, e Allah Rabbul Izzote tarare rahám goribo. Ar rahám zetará faibo, Allar rahám zetarár bútore tákibo, tarár dormiyanor mazé háfez uçíbo, alem uçíbo, boro boro mastor uçíbo, ziínoré duniyar maincé kodor goribo, héndilla alem háfez ól, mastor ól, añí edde onor dormiyanor mazé Allah pake bair gori dibo. Cúndor gori zibon gori dibo. Endilla zodi zibon gori dile, endilla zibon goredde maiyafua morotfuattún zodi morotfua tákile, zuddór moidanor mazé gileyó, Allah pake zuddót gileyó, Allah pake kamiyab goribo. وقاتلوا في سبيل الله. Ó maiyafua morotfua, bou zamai mili, bou zamai mili zodi ettefak zibon goródde óile, nomaz foro, dua goro, zuddór zodi elan óiye de óile, kafer ókkol loi zuddór elan óiye de óile, zuddór elan goijjé de óile, tarár loi mukabela goro. Ettefak ói bade, hayate toiyibat mane zibon gori bade, ahlak banai bade, elóm cíki bade, tuáñra kafer ókkol loi mukabela goro goi. وقاتلوا في سبيل الله. Ó imandar manúic ól, keme keme zibon goille no óibo, duan siret boi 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 táile no óibo, duan goille no óibo, zuddó gori gori nizor dec keén goille óibo, yiánor fikir gora foribo. Fikire, zikire, telawote, nomaze táki dile, zuddór fikir gori dile, Allah pake zedún maincé zuddór fikir gorer, e zuddór fikir goriyaré Allah pake duniyar mazé kamiyab goribo. Boni Israilor zomanat Musa aláihis salam hoódde koume Amalika loi 6 lak fouj loi mane neille, 6 lak fouj, 6 lak fouj. Neille bade hoódde koume Amalika duwa bole eto dóra cíla. Beci foloman tara. Zaite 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 zuddór moidan foijjonto foóñiccé Musa aláihis salam sóo. Koume Amalikor zettót mazé hangama dekké, Musa aláihis salamor koume hoódde, "Añára no zaiyum. Añára no zaiyum," hoiyóre Musa aláihis salame hoódde, "فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون." Aró gobdari gorí ki hoiyó óra? Añára zuddót no zaiyum, zuddót mazé zaite hoileyó, Allah hoileyó no zaiyum, tuñí hoileyó no zaiyum, tuñí za ar tuáñr Allah loi zuddó goró goi. Tuñí zo ar tuáñr Allah zo. Añára no zaiyum. فاذهب, tuñí zo, أنت وربك, tui loi tor Allah loi za goi, añára iyór mazé boi tákiyum. Ei boi zettót mazé nize bade zagar malik bon loibolla hoiyó, zaga iyót boi táibolla en hoiyé, Allah pake bole tará 6 lak foujore 40 bosór moidane Tih mazé gurai gurai rakí diyé. Nauzubillah min zalik. Ki no mane de? Allah formadde, "وقاتلوا في سبيل الله." Tuáñra Allar rastar mazé jihad goró goi. Ze kafer ókkole tuáñrare Arkanor zobinottún neelai diyé, poigambore zendilla Mokkattú Modina bair gorí diyé, Allar poigambore zendilla zuddó gorí nizor decóre sadin goijjé, ó Rohingya musolman maiyafua, morotfua, añí edde onottú yó zuddó gorí gorí nizor decóre azad gorá foribó. Noóile honó lain nái. Ó musolman maiyafua, morotfua, bout zone endilla hoó, kemor mazé dol bañdí bañdí, lekáfora gorí gorí, endilla lidar boni boni honodin dec no faibo. Yián bul buzor de, lidar bona foribo agottún. Ken lidar? Kessú holome jihad goribo, lekáfora loi, kessú misil diyóre jihad goribo, kessú tolowar loi goribo, kessú demak loi goribo, kessú dua loi goribo, kessú nomaz loi goribo, kessú madrasa loi goribo, kessú toblig loi goribo. Iín beggín zettót mazé nizor koumor bútore faa zaibo, ere bútottún mujahed zodi bair ói dóile, Allah pake tarare oboicco kamiyab goribo. E musolman bái bondú, zedún mastor ókkol bidecor mazé Ruáingalla ba basinda gor uggwá gura fua, lamba cér bole, mastor Sohidullah sáheb, ba lamba cér bole, uggwá gura fua. Alhamdulillah, bidecor mazé zaiyóre yó decor muhabbot no fora. Añí beci dua gorí ar bái Allah. Bidecor mazé zaiyóre yó decor muhabbot no fora. 10 kelasor moloi, endilla mufti muhaddis, mufti muhaddise Buhári forai forai jihador bosóre, endilla talibe elom ókkolore jihador torbiya dibo. Mastor ókkole zeçé fare, beci ze fare, lekáfora fare, zeçé bisar diya fore, eçé bisar dibo. Iín beggín jihador bútore golibo. وقاتلوا في سبيل الله. Tuáñra Allar rastar mazé jihad goró, holome goró, zubane goró, demage goró, endilla AK-47 loi goró, kafer ókkole mukabela goró. Eén zodi mukabela goijjó dóile Allah pake oboicco añárar decore añárar hátor mazé ani dibo. E musolman bái bondú ókkol, ó fordanocin maa boin ókkol, añí edduare zodi Musa aláihis salamor koumor nan, Musa aláihis salamor koumor nan, tuáñra zagói, añára no zaiyum, eén hoitó óile, tará zendilla 40 bosór moidane Tih mazé gúrai gúrai rakí diyé, añí edduare yó 40 bosór no, 50 bosór no, zibon bór kemor mazé gúrai gúrai rakí dibo. Ki no goille? Jihador amol no goille. Endilla musolman bái ókkol, kawal ókkole yó faribo. Elem ceer folla jaiz asé. Ar cáer ókkolottún zendilla ceer forile kafer ókkolottún dhor goli zagói, endilla ceer forile, ceer fori fori endilla amol goribo. Ceer forile yó en ceer foron jaiz. Ze ceer forile kafer ókkol tottor háñbe, en ceer forile yó, ceer forile yó, endilla Allar mujahidin ókkolor bútore tará dahél óibo. Poigamboror zomanar mazé 500 kawal accíl. Ítara ceer forile yó cúde mujahidottún fábar baribolla. Ducmon ókkol bóle en bafe dhoraitó de. Ze dhoror zoriya ceer ín funi funi mukabela goríbolla tarattún cókti no dóitto. Añára zedún kemor mazé añárar báiyainde alem ókkole ceer acar gorér, alhamdulillah, ítara en bafe ceer gorér de, ze ceer funile endilla Mog bagi no hó, militeri no hó, tará funi tir tir háñbe. Kawal ókkole ceer loi goribo zuddo, mastor ókkole holom loi goribo, alem ókkole sobokor mazé, endilla talibe elom ókkole zuddor torbiya dibo. Ín beggín faa zai bade, Arkanor zominor mazé zodi zuddo goitto gele, Allah pake oboicco kamiyab goribo. Ó musolmanor juwan, duanot boi táki táki sokka kéla kélai decor baba sinta no gorer dóile, Allar poigambore formatte, "من لم يغز ولم يحدث به في نفسه مات على شعبة من نفاق." Honó manúic zuddo zaibolla dilor mazé acá borosa no gore, zuddo hone gore, ítara gorer goi. Zuddo zetará gorer, sairgó fañsgó dole gorer, uggwá hotár hotá. Gaa gaa ítarar dec niki? Añárar dec niki? Ítarar gaa gaa no. Ó musolman báiyain, añárar hók asé. Tará zendilla hók, añárar hók asé. Tará zendilla mehénnot gorer, añárattú yó endilla mehénnot gora foribo. Ella mehénnot faa gele, toi Allah pake, añárar uore Allah pake modot nazil goribo. Noóile báiyaine báiyaine dei no faijjum, maiyafuainde maiyafuainde dei no faribo, e dole o dole dei no faribo. Ín ze koumor bútore faa zaibo, koum ín honodin kamiyab no óibo. Alhamdulillah, dua goró. Añára zedún báiyain ókkol así, bekkúne ettefak, ettehad ói zaibo. An korib thaimor bútore incállah, summa incállah, Arkanor zobin añár hátor mazé aibo. Niyot goró toi. Yá bout ki hoó, ítarare gali guli goittó só. Allar rastar mazé zune naki mehénnot gorer, tarare gali guluc no goijjó. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. Ó manúic ókkol, Allar rastar mazé zedún mara hár, hára hár, ínore tuáñra moijjé buli no hoiyó, بل أحياء, ítara ziyanda, ولكن لا تشعرون. Añára no dekítte, tará ziyanda ni, añárattú duwa raikké de Allah pake. Etolla musolman bái bondú ar juwan ókkol, añí edde onottún zuddór toiyari gora foribo. No gorí dile, eddur zodi mori giyói dile, Allah poigambore formatte manúic íba nefakiyotor ongco loi moijjé. Honó uggwá bole, "Huzur, añára buro ói giyói to, nati dekí, sóge forno dekí. To añárattú zuddór moidanor mazé zai, añárattú aite aile kiyamotor moidanor mazé jihad cóhidor hátaror mazé tíaito mone hoó, eilla amol asé né?" Allar poigambore formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سأل الله بصدق, honó uggwá manúic Allar hañsé sual goredde ehlasor sáte, ken? Ó Allah, tui añáre ekká bisar no mari, onor rastar mazé maris, cóhidi mara maris. En hoi zodi mosollar céçat boi boi Allar hañsé dua goredde óile, بلغه الله منازل الشهداء وإن مات على فراشه. Allah bole manúic íbare cóhidi tobka nibo, zodiyo ba nizor bisánar mazé mori gile. Alhamdulillah. Añára zuddót zai no failleyó, kintu zuddór tamanna gán dilor mazé aini faijjum, faribá né incállah? Zedún naki zuddór mazé mehénnot gorer, demaki mehénnot, kemot gorer, manúic ókkole siron goríballá, cánti diballá, zedún mastor ókkole, alem ókkole mehénnot gorer, añí edde onottún tarallá dua gora foribo. Incállah, faijjum de. Allah tabaraka wa taala añí edde onore hás gorí za hotá hoiyí, ín mutabek amol gorí faribálla Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorouk. Duniyar mazé biyaram no óiye de ocúd dahái diyé de, bou zamair dormiyanor mazé ettefak óna zibon goró. Alem háfez bái, ettefak ettehad sáte zamaiye boure kodor goribo, bouwe zamaire kodor gorer de óile Allah tabaraka wa taala tarar dormiyanor mazé cánti enayet goribo, alhamdulillah. Zodi cántir sáte dec loito mone hoó de óile, decor mazé bosobas goitto mone hoó de óile, al goitto mone hoó de óile, zal maitto mone hoó de óile, bac kaitto mone hoó de óile, gas kaitto mone hoó de óile, añí edde onottún nizor dec loibálla zuddó gora foribo. Zuddó sára hono ham no óibo. Añára ya houwa hijrot goijjí sab sára. Hijrot goijjí thík asé, kintu dec hátot aiccé né añárar? No. Dec hátot aite zuddó sára hono ham óit no fare. Añár zobin nan one zaire loi diba niki? Zobin añár gán loite añáttu mehénnot gora foribo na? Kuçe kuçe, hásare hásare thiañ loi dura foribo. Ó bazi, nizor dec azad gorite endilla ki no hoó, añí edde onottún roktot de, malore, janore, añí edde onottún kurbani diya foribo. Ei hísabe Allah tabaraka wa taala añí edde onore Allar rastar mazé loi kafir ókkole zuddó gorí nizor decore azad gorí faribálla Allah tabaraka wa taala añí edde onore beggúnore toufik enayet gorouk. Bout ki manúic ókkole hoó, hoó de huzur tara, hoó nizor tara zuddó zaito no sá. En ekkán thaim óibo, incállah, summa incállah, thaim asé. Ere kemor mazé zedún madrasa asé dekó, zedún mastor ókkole fuaindóre fonná foraite dekó, iskule iskule, ar elomdarin mastor ókkol, elomdarin ekzonó boi no táibo, zedin añárar thaim ói zaibo, hédin alem ókkol, tulubaye keram ókkol, mastor ókkol, alem ókkol, ar ki no hoó, tobligi sáti ókkol, zedún alem bái asé, ekzonó boi no táibo, nizor dec loibálla buli, roktot de nizor malore kurbani dibo, incállah. Allah tabaraka wa taala añí edde onore hás gorí za hotá hoilam, hoiyóre hoiyóre manai, fúnoiyóre fúnoiyóre manai, beggúne amol gorí faribálla Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorouk. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، ó Allah, añára boro siyakar gunágar Allah. Ó Allah, tui añárar somosto guná maf gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, matár cúrute tonor nok foijjonto zeto kisimor guná goillám, somosto guná maf gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, hát tuli dóri bútore bout dhoilla manúic ókkol biyarar mazé lipto asé de Allah. Ó Allah, añára beggúnor biyarar cóba gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, ó Allah, 1.5 lak hoto alem, háfez, mastor, daktor bóli Allah, hed maziyor, cék maziyor bóli Allah, añára beggúnor guná maf gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, fordar bútore boi táikke de maiyafuain zedún góror mazé asé, tarár guná maf gorí de Allah. Ó Allah, hospitalor mazé, daktoror mazé hosto fadde, Allah, tamam biyaramor biyaram cóba gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, maiyafuainor gorbito obosta óiye, bacca ói no fari, daktorhánar mazé bótti goijjé de Allah, tarár musibot asan gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, sobse foila añárar ma bafor guná maf gorí de Allah. Allah, ere bútore ek manúic ókkol de Allah, kiyóttu ma nai, kiyóttu baf nai. Ó Allah, zedún ma baf koborstanor mazé giyé, ó Allah, Allah, tarár kobor azab maf gorí de Allah. Ó Allah, añárattú to baf nai Allah. En olfo boyosot kene añárar ma bafor loge loge Allah, añárar bafor boyosor manúic dekíle sókor faní rakí no farom Allah. Ó Allah, ke mada gura zodi guri saile, fottí mojlisor mazé maincór cehera sób, añár bafor dhikka uggwá manúic no dekóm Allah. Ó Allah, añára zedin fuain suain forai, maincór nosihot gorí, inor zoriya banai, añárar baf óite loi dada dadi beggúnor kobor azab maf gorí de Allah. Ó Allah, duniyar mazé añárar baf maye hono suk cánti no fa Allah. Koboror mazé zodi ocánti rakó de óile, Rabbul Alamin, añárar dile bordact no óiye Allah. Añárar ma bafor kobor azab maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar faijja zedún manúic ókkol salimma koborstanor mazé gúm zai, ya Allah. Ó Allah, tarár kobor azab maf gorí de Allah. Ó Allah, kinicca farattú zodi edún manúic mori gile goi, bodde jakul endilla yad di no fara. Asombar ko siyon zurittú hodún moijjé hoi no fara. Allah, tarár kobor azab maf gorí de Allah. Ó Allah, sáheb bade cók kinna fara ninu basa. Ór mikká mijjani fara fokira basa. Zedún manúic ókkol koborot giyé, Allah, tarár kobor azab maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar faijja lot fele añárar ek hajar duar dorhasto gore. Ó Allah, zedún maincé duar dorhas gorí tarár moksodore fura gorí de Allah. Ó Allah, añárar faijja óite loi zedún maincóttu biyaram óiye, foicá loi foicár hosto far, tuáñr gaibottú tarár moksodore fura gorí de Allah. Ó Allah, Rabbul Alamin, añárar zagijja zaginir guná hotá maf gorí de Allah. Añárar hóor mucrir guná hotá maf gorí de Allah. Añárar sasa zera guná hotá maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar bou betir guná hotá maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar bafor fuañijja, ó Allah, añárar zedar fuañijja, dadar fuañijjar guná hotá maf gorí de Allah. Rabbul Alamin, e mahallar zedún hed mazi óite loi, cék mazi óite loi, zedún balla balla pablik asé, beggúnor guná hotá maf gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, añárar fuain cúinor hayator sehétor mazé borkot de Allah. Ó Allah, biya de maiyafuar nekar bondobosto gorí de Allah. Ar Arkanor zominor mujahidore kobul gorí lo Allah. Ó Allah, tarár lota fata hái gasor cíyore tan diyore, zedún mujahid bái Arkanolla fikir gorer, Allah, tarár fikiror mazé kamiyab nosib formaiyo Allah. Ó Allah, zedún báiyainor zetuwa dol asé Allah, Allah, beggúnore ittefak ittehador sáte boniyore kafer ókkol loi mukabela goríbolla toufik de Allah. Ó Allah, añárar báiyainor za za zorurotor ciz lage, Allah, gaibottú muhaiya gorí de Allah. Ó Allah, añárar mujahid ókkolor mehénnot deile, ó Allah, añárattú sukor faní rakí no faro Allah. Añárar báiyainor asmani bala zomin balattú hefazot goijjó Allah. Ó Allah, añárar báiyainor zedún faáror mazé, ar Bangladecor zominor mazé, Arkanor zomin azad goríbolla, demagi mehénnot, holomor mehénnot, ó Allah, añára ibáre kucíc gorer, Allah, tará beggúnor guná tamam gorí de Allah. Ó Allah, zedún báiyainde Allah Arkanor zominolla fikir gorer, Allah, tarár fuain cúinor baf mar guná tamam gorí de Allah. Ya Rabbal Alamin, madrasar mazé zedún añárar ustad ókkole fonná forar, Allah, tarár hayator sehétor mazé borkot de Allah. Añárar ustad ókkol loi, ustad ókkol loi, mastor, daktor, awam báiyain, talibe elom ókkol beggún loiyore Arkanor decolla fikir goríbolla toufik de Allah. Ó Allah, zedún manúic ókkol Allah, aibar somot mulakat gorí gorí dua dorhas goijjó, tarár moksodore fura gorí de Allah. Ó Allah, añárar Arkanor zominor mujahid ókkolor zedún Allah mal ókkol asé, inor power barai de Allah. Allah, kissú bou fuain felaiyore Arkanor zominot mehénnot gorer, Allah, tarár fuain cúinore hár kisima biyaramottú hefazot goijjó Allah. Ó Allah, ar tarár céraf giyé nizor decor azad goríbolla, Rabbul Alamin, tarár fuain cúin bou betinore tamam musibotottún hefazot goijjó Allah. Ó Allah, Bangladecore malamal loi bhorpur gorí de Allah. Bangladecor Ansar báiyain no óite añára hoçé zaitam. Ó Allah, yaki Rohingyare muhabbot gore, sompottilla muhabbot goríbolla toufik de Allah. Ó Allah, zedún procacon asé, Allah, pulic, RAB bahini, senabahini, zeto kisimor bahini asé, tarár ma bafor guná tamam gorí de Allah. Ó Allah, CRC sir, DRC sir, Allah, rastar ham gorédde báiyain ól, daktor ól ham gorédde báiyain ól, sodor ofisor ól ham gorédde báiyain ól, gór bani dedde báiyain ól, zedúne mehénnot goré, tará beggúnor guná tamam gorí de Allah. Ó Allah, hás gorí sáhebe dawot, Rabbul Alamin Muhammod Sadeke ze moksode Allah Kurani mahfil kaim goijjé, ibar moksodore fura gorí de Allah. Ó Allah, Muhammod Sadekottú ekkán biyaram óiye Allah, e biyaram manore tui daktor boni, ar Muhammod Sadekor biyaram man cófa gorí de Allah. Ó Allah, Muhammod Sadekor zedún bái boin asé, beggúnore nizor ma bafor hédmot goríbolla toufik de Allah. Bái boin beggúnore tebak tebolla toufik de Allah. Ó Allah, Muhammod Sadek báiyor hóor hóri duniyar, duniyaittú giyé goi. Ó Allah, hóor hóri hoilé nizor ma bafor moto. Rabbul Alamin, e mahfilore kobul gorí, Sadek báiyor hóor hórir kobor azab maf gorí de Allah. Ya Rabbul Alamin, tará zoujanor dormiyanor maze muhabbotor zindigi goríbolla toufik de Allah. Ó Allah, Muhammod Sadekor zedún morot fuain asé, inore alem hafez bonibolla kobul gorí lo Allah. Ze fuain asé de itarare ar hanajot besto zobor foribar mante kobul gorí lo Allah. Ó Allah, fuainunore har kisima biyaramottú hefazot goijjó Allah. Ar Muhammod Sadekor ma baf duizon hayat asé, tarár hayator sehetor maze borkot de Allah. Ó Allah, Nur Sungkulor biyaramore gom gorí de Allah. Ar tobligor ham goródde amot foijjonto tobligor ham gorí gorí mori faribolla toufik de Allah. Ya Rabbal Alamin, magi no zano, kuzi no zano. Filistinor mosola zoldi hól gorí de Allah. Arkanor mosola zoldi hól gorí de Allah. Kemor mazé zedúne Rohingyar Allah girós boni, Rohingyar neta boni óre Rohingyar cánti de, ítarar háyat sehétor mazé borkot de Allah. Ya Rabbal Alamin, ya Arhamar Rahimin, e mahallar zedún niki musolli báiyain ókkol asé, maiyafuain ókkol asé, beggúnor moksodore fura gorí de Allah. Gura gura masum baccar zehen hafizare kúli de Allah. Ó Allah, magi no zano, kuzi no zano, Muhammod Sadek zedún moksod asé, beggúnore fura gorí de Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله.